Panafrikanismus ist eine kulturelle und politische Bewegung für die Selbsthilfe, die Selbstachtung der Afrikaner und Menschen afrikanischer Herkunft. Diese Bewegung ist seit dem 7. Jahrhundert zustande gekommen. Und das war in diesem Zeitpunkt gegen das Sklaverei und ja, die rassistischen Situationen, was die Menschen afrikanischer Herkunft in Diaspora erlitten müssten. Und ich muss sagen, dass das Panafrikanismus hat sich umgewandelt. Also wenn ich sage umgewandelt, ist nicht nur auf die Bewegung gegen das Sklaverei geblieben, sondern ist auch danach gegen das Kolonialismus und ist jetzt gegen das Neokolonialismus und die sogenannte Globalisierung, was wir jetzt leben. Und ich lasse ein bisschen, also meine Kollegen der UCI ein bisschen auch dazu sagen, dann können wir sagen, warum wir diese heutige Konferenz veranstalten. Ein bisschen geschichtliche Einfluss. Wir haben 2006 angefangen, mit dieser Idee rumzuhantieren, einen Arbeitskreis zu gründen, weil wir haben gesehen, dass als Afrikaner in der Diaspora ist es besonders schwer, sowohl in der Diaspora und auch in Afrika. Wir haben uns gefragt, warum müssen die Afrikaner im Meer sterben, zum Beispiel, um nach Europa zu kommen. Wenn man einen Blick auf Afrika wirft, sieht man, dass Afrika ist eigentlich sehr reich. Ja? Aber man muss dann irgendwie flüchten, nach Europa oder irgendwo kommen, und dann muss dann auch Rassismus, Diskriminierung und solche Sachen erleben. Und das hat uns dazu bewegt, diesen Arbeitskreis zu gründen. Und zum Glück konnten wir 2007 den ersten Panafrikanismus-Kongress veranstalten. Das war ein Erfolg. Wir hatten über 300 Teilnehmer. Und dann 2009 hatten wir den zweiten Panafrikanismus-Kongress, auch hier im Goethe-Forum veranstaltet. Und wir hatten dann die doppelte Teilnehmerzahl in 2009. Und wir veranstalten dann heute den dritten Panafrikanismus-Kongress, um Afrikanern und Menschen afrikanischer Herkunft zusammenzubringen und uns Fragen zu stellen. Ja? Man sagt ja, dass es ist schon über 50 Jahre seit dem Ende des Kolonialismus in Afrika. Was ist eigentlich der jetzige Zustand? Und solche Fragen werden wir uns dann bei diesem Kongress damit beschäftigen. Deswegen haben wir als Motto dieser Kongress die Herausforderung Afrikas. 50 Jahre nach der Unabhängigkeit oder der sogenannten Unabhängigkeit, wenn man die jetzige Situation in den Ländern Afrikas sieht, also wir müssen schon uns zusammensetzen und zu sehen, was für Herausforderungen liegen vor uns vor. Und ich denke, das ist auf erster Linie ist natürlich eine Aufgabe der Afrikaner, weil keiner kann unsere Länder positiv ändern ohne uns. Das geht nicht. Also haben wir auch zum Beispiel in den unterschiedlichen Themen Migration und Entwicklung. Das ist sozusagen, wenn man über die Entwicklungszusammenarbeit spricht, gibt wirklich eine Entwicklungszusammenarbeit mit Afrika. Also das ist eine
eine große Frage, die wir uns stellen. Und wir hoffen, also wir haben ja auch interessanten, aktiven Referenten angeladen. Und wir hoffen, dass wir werden in diesem Kongress einige Lösungsansätze erarbeiten. Und ich möchte einige Gäste, die wir am Podium hier vorstellen. Ganz neben mir ist Omar Mariko, der kommt aus Mali, der ist ein Abgeordneter aus Mali. Ihr seht das auch in dem Flyer. Rechts neben ihm ist der Guy Lumumba, der Sohn von der Patrice Lumumba. Und neben ihm ist der Aziz Salomon Fall, der kommt aus dem Kanada. Er ist der Gründer der Groupe de Recherche et de Libération Groupe de Recherche et d'Initiative pour la Libération de l'Afrique. Und neben ihm ist unsere engagierte Schwester Aisha Alidou. Und ja, ich denke, wir können auch, oder wenn ihr die Fragen habt, Sie können das auf Englisch stellen, weil die drei kann Deutsch. Aisha kann schon Deutsch. Und ich lasse sie erstmal ein bisschen was sagen. Ja, ich freue mich, dass wir uns heute dann versammelt sind, um die Probleme über Afrika dann zu besprechen. Es gibt viele, viele Probleme und es gibt Lösungsansätze, aber wie wir diese Lösungsansätze wirklich einsetzen, das ist das Problem. Und das muss heute dann besprochen und dann zusammen, dass wir wirklich gucken, wie sollen wir damit umgehen. Und das ist sehr, sehr wichtig, dass wir wirklich die Probleme in den Wurzeln auch angucken, damit wir wirklich lange anhaltende Lösungen dafür finden. Und deswegen sind wir alle hier und ich danke, jeder bringt seinen Beitrag und zusammen können wir dann was erreichen. Und ich glaube, den Rest werden wir sehen in den 2 Tagen heute und morgen. Da sind viele anregende Beiträge und wir werden schon was finden. Okay, viel Spaß an alle. Ich lasse erstmal ein bisschen übersetzen. Ansonsten die drei, die haben überhaupt nicht verstanden, was wir die ganze Zeit geredet haben. Und dann können sie auch danach was sagen. Voilà. C'est bon? Très bien. Maintenant, nous sommes en pré-période du programme. La réunion maintenant vous avait été présentée par M. Amadou. C'est pour la presse. Il y a quelques représentants de la presse qui sont là, qui ont eu des entretiens avec M. Amadou. Et il a souhaité vous présenter également avant que notre programme officiel commence. C'est pour cela que la traduction ne partira qu'à partir de la conférence. Et pour le moment, c'est un entretien entre le mouvement panafricain et la presse. Mais quand vous êtes déjà là, il a souhaité que s'ils ont des questions à vous poser, qu'ils peuvent le faire et qu'ils puissent le faire. Et nous nous chargerons de vous traduire ça. Ça nous le ferons spontanément. Puis c'est une bonne chose, c'est une bonne occasion également. Mais in English, it is okay now for all. So, thank you. Also jetzt dann zu Ihren Fragen. Also Sie haben jetzt 2 Einleitungen von Herrn Uche und von Herrn Amadou und auch die Begrüßung der Gäste gehört. Wenn Sie Fragen zu Panafrikanismus als allgemeine Fragen oder Themen, so wie Sie angeschnitten haben, können Sie jetzt stellen. Scheuen Sie sich nicht. Es ist nicht immer so, dass ein Sohn von Lumumba, dass Vertreter, frühere engagierte Aktivisten international in München sind. Das ist eine Angelegenheit, die Sie wirklich
ergreifen sollten und scheuen Sie sich nicht, die Fragen zu stellen. Also bitteschön. Und muss ich sagen, also die Referenten, die können ja jetzt nicht selber was anfangen, weil die werden ja später ihre Rede halten. Und nach ihrem Rede gibt es ja natürlich eine Podiumdiskussion, wo man die Möglichkeit hat, die Fragen bezüglich ihrem Referat zu stellen. Alors pour le moment, les exposants, nos invités, ne pourront pas parler, c'est à vous de poser les questions parce qu'ils auront toute l'après-midi et demain l'occasion de présenter leurs exposés, mais c'est une occasion pour vous informer. Et vous n'aviez pas cette occasion souvent d'avoir des exposants de telle renommée à Munich. Alors donc profitez-en. Merci à tous d'entre alle, also die hier sind. Une question à M. Kilomumba. Question à M. Kilomumba. J'imagine que c'est très lourd de porter la charge sémantique et historique que traîne le nom Lumumba. Comment vous gérez ça? Ich freue mich erstmal, Sie alle hier kennenlernen zu dürfen. Ist mir eine Ehre. Und dann wollte ich zum Panafrikanismus. Also wie sollen wir das verstehen? Sind wir sowas wie AU im Exil? Nehmen wir noch eine, bevor wir zum... Bonjour, mesdames et messieurs. Je crois bien que je dois d'abord remercier les conférenciers. Et entre parenthèses, il serait quand même important pour nous que les organisateurs, parce qu'on a vu les flyers, on a vu des noms, on ne les connaissait pas, nous ne les connaissons pas, pardon, que vraiment ces messieurs se présentent pour qu'on fasse d'abord la connaissance avant vraiment d'aller vers les conférenciers. Merci. La première question était adressée à M. Kilomumba. Merci pour la question. Et je voudrais aussi anticiper la dernière question qui vient d'être posée. Je me présente, je suis le dernier fils des Patrice Emery Lumumba. À la mort de Lumumba, il y a tous les photos qui circulaient que Lumumba avait laissé 4 enfants. Et cela était vrai parce que moi, je vais naître 3 mois après sa mort. Ainsi, je n'ai pas connu ce stress ou la frustration qu'ont pu vivre mes frères. Mes 4 frères, l'aîné François, les seconds Patrice, 3e Julien et 4e Roland vont tous vivre en Égypte. Et moi, je resterai au pays jusqu'à l'âge de 20 ans où je vais vivre dans la famille paternelle. Dans le sens qu'à la mort du père, il y a tous les acteurs politiques, y compris Mobutu, connaissaient ma naissance. Donc, on ne me fera rien du tout, je resterai dans la famille paternelle. Donc, ce n'est qu'à l'âge de 20 ans que je vais rejoindre mes frères, que nous allons vivre avec eux pendant 10 ans. Et on comprendra par la suite, quand il y a eu les élections de 2006, la personne qui s'était présentée parmi les fils de Lumumba, c'était moi. Donc, ce n'était pas mes frères aînés. Donc, c'est pour que je puisse au moins situer que l'engagement
a toujours été un engagement militant. À la différence de mes frères, je mène toujours ces combats, c'est-à-dire les combats qui m'ont été, on peut dire, forcés. Parce qu'on ne m'a pas laissé les choix depuis mon enfance. J'étais toujours bercé par de chants patriotiques et les combats. On faisait que mes rébellions, ce qui a fait mon père. Du coup, je voulais faire des études de médecine, on m'a interdit. On m'a poussé pour que je puisse toujours être une action militante. Donc dans la vie, je lis tous les jours. Je suis sorti du pays en 1981, donc à ce moment-là c'était l'exil. Et de cet exil, j'ai pu bien la vivre car je connais les pays. J'ai vécu l'enfance, la jeunesse, jusqu'à ce que j'ai eu ce qu'on appelle le diplôme d'État. Bon, je rentre en contact avec mes frères, c'est moi qui parlais à mes frères ce qu'étaient les pays, les fonctionnements, c'est-à-dire la mentalité de tous les gens qui sont sur place. Pour moi, je l'ai toujours vécu normalement parce que je n'ai jamais vécu dans un palace, je n'ai jamais vécu avec les pères, j'ai vécu comme tout Congolais. Donc, le fait de porter le nom de Lumumba, seulement me renvoie à ce que je puisse être en position de service. Dans le sens que de pouvoir servir, être avec ceux qui aiment l'Afrique, se battent et pour la liberté. So, ich werde natürlich nicht übersetzen. Sie werden verstehen, dass die Einleitung reichlich ist. Ich werde zusammenfassen. Die Frage, die gestellt wurde hier und auch Ihre Frage zur Präsentation hat Herr Lumumba ergriffen, um sich vorzustellen. Ich mache eine Klammer auf. Wir haben gesagt, die Vorstellungen machen wir für das offizielle Programmeröffnung. Jetzt ist es für die Presse, wenn die sich informiert haben und ernsthaft fragen. Deswegen. Aber Guy Lumumba hat sich vorgestellt, hat gesagt, dass er von der Familie als nach der Ermordung des Vaters es bekannt ist, dass Lumumba 4 Kinder hinterlassen hat. Guy Lumumba ist geboren 3 Monate nach der Ermordung. Die Mutter war also schon schwanger. Und er ist bei seinem Onkel väterlicher Seite aufgewachsen. Erst mit 20 Jahren hat er die Brüder, die nach Ägypten in Exil gegangen sind. Die ganzen, also unter Mobutu und die ganze Regime kennen die Familie. Er hat nie in einem Palast gelebt, also er hat nicht profitiert von, wie seine Geschwister, profitiert von der Anwesenheit des Vaters, von Anwesenheit der Mutter der Familie, sondern er hat so gelebt wie alle Kongolesen. Er ist verpflichtet, schon als Kind sang man ihm über seinen Vater, die Gesänge über seinen Vater, die Gespräche, die Geschichte über seinen Vater. Das hat sein Leben markiert, geprägt. Er hat ein Wort gesprochen, der sein Vater in dem Diskurs, das erkläre ich Ihnen, in dem Diskurs, in dem Vortrag, die sein Vater gehalten hat, als der König von Belgien, das, was sein Tod festgelegt hat. Er hat beim Abschluss gesagt, ich, Ihren Diener. Guy Lumumba hat, ohne das zu referieren, hat gesagt, ich bin so
geboren nach dem Tod meines Vaters. Man hat nur von meinem Vater erzählt. Und ich habe so gelebt wie andere Kongolesen, nicht in einem Palast. Und ich möchte dienen da, wo ich für die Sache gebraucht werde. Also das ist eine Analogie, die sehr frappierend ist. Und, alors j'ai repris votre phrase, je veux servir. Et j'ai expliqué au public que votre père, dans son discours, quand le roi était présent, il a dit, moi, votre serviteur du Peuple. Also, scheuen Sie sich nicht, stellen Sie die Fragen und bitte seien Sie mit mir ein bisschen, also sehen Sie mir nach, dass ich nicht alle übersetzen kann. Also si vous, en prononçant, enfin en répondant aux questions, prenez un peu... Non, il n'y a pas de problème, c'est normal. J'ai fait un résumé, donc répondez de manière à ce que je puisse reprendre. Voilà. Okay. Deine Frage, Ihre Frage ging in den ersten Block hinein, vielleicht Uche Amadou. Wir als die wir in der Diaspora leben, sind wir die AU im Exil. Vielleicht einen kleinen Teaser als Antwort auf die Diskussion später. Also das Panafrikanismus kann man natürlich nicht mit der Situation der AU vergleichen. Der AU ist eine Institution und wir sind in einer Bewegung. Das ist ja zwei große Unterschiede in der Sache. Und deswegen haben wir auch in diesem Kongress der Vertreter der AU, also wir haben der AU angeladen und ihren Vertreter in Brüssel hat er zugesagt. Aber es ist auch ein Zeichen, negativ und positiv, dass der zugesagt hat und nur kurzfristig vor ein paar Tagen seine Anwesen abgesagt hat. Also natürlich hat er auf gesundheitlichen Gründen genannt. Wir glauben auch, dass er das ganz ehrlich gesagt hat, aber wir machen uns schon Gedanken, weil wir wollten schon, das war für uns eine gute Gelegenheit, mit ihm unsere Forderung klar darzustellen und von ihm auch zu hören, was die von uns, den Diaspora, was machen die, wenn die uns als 6. Region offiziell bezeichnet haben, dann muss es eine Zusammenarbeit geben. Dann brauchen wir natürlich ein Mitentscheidungsrecht oder sagen wir mal ein Mitspracherecht. Ja. Aber es bleibt einfach auf dem positiven Gedanken, weil der hat in seinem offiziellen Brief geschrieben, dass der AU schon Maßnahmen für den Diaspora gearbeitet haben und er wollte gerne kommen und diese Maßnahmen zu präsentieren. Aber wir bleiben in Kontakt, er wird uns einladen und darüber zu sprechen. Also nochmal zu der Frage, Panafrikanismus ist eine Bewegung, die fördert wir wollen eine andere AU, eine verantwortungsvolles AU und nicht eine AU, der die Probleme Afrikas nicht lösen können. Das fordern wir. Aber es gibt überhaupt keinen Zusammenhang zwischen den beiden. Ich renne nach hinten und hier ist eine Frage noch. Moment. Merci beaucoup. Ja, also ich glaube, dass je vais demander également à M. Fall dans l'introduction de se présenter et également à M. Bani. Die Frage war, was Herr Fall an die
Ereignisse, die in Libyen passieren, was ist die Einstellung, was ist die Position seiner Organisation? Also, ja, als Gründer des All African Revolutionary. Ja, also eigentlich, Herr Fall ist, er hat eine Forschungsgruppe, eine Forschungsgruppe, die für die Befreiung Afrika aus Forschungsebene, also Studien macht. So, jetzt die Antwort von Herrn Fall. Merci. Effectivement, je suis très honoré d'être de nouveau parmi vous. Je suis venu il y a 2 ans. Donc pour ceux qui ne me connaissent pas, je suis Aziz Fall. Je suis politologue et membre du groupe de recherche et d'initiative pour la libération de l'Afrique. Lorsque je suis venu il y a 2 ans, c'était à titre de coordonnateur de la campagne internationale Justice pour Sankara, qui est un collectif de 22 avocats et de quelques personnalités qui poursuivent l'État du Burkina Faso et le dispositif de la France-Afrique. Cette affaire est toujours pendante, après 14 ans, et j'ai toujours l'honneur de la coordonner. Je suis venu aujourd'hui davantage pour parler de stratégie panafricaine à un moment où l'impérialisme connaît, sous des formes renouvelées, un système de contrôle du continent africain qui dépasse le dispositif néocolonial. Also ich bin ein Bekannter von Arbeitsgruppe Panafrikanismus in München, weil ich vor 2 Jahren hier war und da war ich als Koordinator für die Aktivitäten für Sankara, internationale Koordination der Aktivitäten für Sankara, wo er eine hohe Anzahl von Rechtsanwälten, die sich in der Sache Sankara zusammengetan haben. Und heute bin ich wieder hier, also ein Freund dieses Panafrikanismus. À la grande différence de la Tunisie et de l'Égypte, qui ont connu des avancées révolutionnaires avec une grande proportion d'éveil populaire, ce qui n'enlève pas qu'il y a eu aussi une instrumentalisation de l'extérieur, le cas de la Libye est très différent. Il se trouve que dans la portion est du pays, les franges rétrogrades, intégristes et monarchistes ont été instrumentalisées par les services secrets français, américains et britanniques, ont été armés par l'entremise de l'Égypte et ont provoqué une guerre civile et une instrumentalisation du système des Nations Unies sous la forme de la résolution 1973, qui est une résolution ratifiée par la France et le Liban au secours d'un droit d'ingérence humanitaire qui n'a pas eu la même sollicitude, par exemple, dans le cas du Congo, où, dans les 10 dernières années, les populations civiles sont mortes par milliers, pour ne pas dire par millions. Nous n'avons pas vu la même sollicitude, et nous n'avons toujours pas d'ailleurs vu les preuves des exactions massives contre les populations civiles qui ont été prétendues. La réalité de cette résolution, comme l'invasion orchestrée par l'OTAN, était le renversement du régime libyen et qui a culminé avec l'assassinat du guide libyen Kadhafi. Je ne suis pas moi-même un partisan de Kadhafi, je considère que la stratégie volontariste panafricaine qu'il menait était une impasse et principalement en raison de la nature de nos systèmes politiques, de nos leaders politiques qui ont pour la plupart été soudoyés par l'activisme volontariste et le prosélytisme de Kadhafi. Mais je crois qu'il a entamé un processus qui inquiétait beaucoup à la fois les intérêts occidentaux
et qu'il a été tout simplement assassiné et remplacé par une nébuleuse extrêmement complexe qui va non seulement permettre l'introduction de l'AFRICOM, mais de d'autres dispositifs de l'OTAN sur le continent africain, et qui nous impose une très très grande vigilance pour la poursuite des événements, non seulement sur la tentative d'infléchir les printemps arabes, mais surtout sur la poursuite de la compradorisation de nos régimes. Donc pour moi, je crois que nous avons été ici dans ce cas, dans un cas d'instrumentalisation du droit humanitaire international et une forme renouvelée de l'impérialisme qui utilise nos propres peuples. So, auch hier eine Zusammenfassung. Im Gegenteil zu dem, was in Tunesien und in Ägypten passiert ist, was dort eine Revolution der Bevölkerung, des Volkes erfolgt ist, ist in Libyen eine andere Situation. In Libyen handelt es sich wie 1973 um eine Instrumentalisierung der internationalen humanitären und militärischen Instrumenten der UNO, der NATO, um in Libyen das Regime zu beseitigen. Er selber Fall ist nicht ein Anhänger von Gaddafi, aber Gaddafi hat nicht mehr die Interessen der internationalen Mächte. Konkret genannt hat er Frankreich, Großbritannien und USA, die Extremisten, die auch adelige oder adelsorientierte Kräfte in Ostlibyen instrumentalisiert haben, um Gaddafi einfach zu beseitigen, weil er die Interessen der Mächte, die genannte sind, Frankreich, USA und Großbritannien, nicht mehr entspricht. Das ist, und hier erfordert es eine Wachsamkeit der afrikanischen Kräfte, weil hier eine neue Welle des Imperialismus sich ansagt, die eine aggressive Welle sein sollte. Paul, ich schlage vor, wir nehmen noch 1 bis 2 Fragen, damit wir dann auch offiziell eröffnen können. Ich komme rum, oder ist Ihre Stimme laut genug? Bitte. Ma question va toujours dans le même sens que le précédent. Je voudrais savoir, c'est vrai que maintenant il est un peu tôt de pouvoir tirer des conclusions, mais est-ce qu'il y a une perspective, ou bien quelle est la perspective de l'Afrique après Kadhafi, étant donné que nous savons qu'il était l'un des grands partisans, ou bien l'une des grandes nations qui aidait les petits pays africains à pouvoir sortir la tête de l'eau. Donc, quelle est la perspective de l'Afrique après Kadhafi? Et ma deuxième question, il s'agit de savoir comment interpréter l'action de l'OTAN ou bien des grandes nations internationales vis-à-vis de l'Afrique, étant donné que beaucoup de nos pères, de nos présidents africains étaient dès le départ contre cette attaque, je dis bien agression de l'Europe envers l'Afrique, mais leurs voix n'ont pas été entendues. Donc on se pose la question, quel est en réalité le rôle de l'Union africaine? Alors, je vais commencer par
M. Marico. Et nous allons terminer avec les deux réponses. Nous allons terminer cette première phase. Alors, je vous remercie. Moi, je m'appelle Oumar Marico. Je suis médecin. Je suis le secrétaire général du seul parti politique de l'opposition au Mali, qui s'appelle Solidarité africaine pour la démocratie et l'indépendance. Je suis député du parti, 10e vice-président de l'Assemblée nationale du Mali et candidat du parti aux élections présidentielles de 2012 pour la 3e fois. Alors donc, je réagis par rapport à la question qui vient de poser. Au document, je viens d'arriver d'Afrique, j'habite au Mali. Et nous avons la même analyse qu'Aziz vient de faire par rapport à la Libye, que nous ne confondons pas avec ce qui s'est passé en Égypte, qui se passe en Égypte et en Tunisie. Et nous pensons que ce qui se passe en Égypte et en Tunisie risque de se terminer comme, hélas, la révolte que nous avons faite au Mali en 1991, c'est-à-dire tomber carrément entre les mains des puissances impérialistes qui, à un moment donné, ont été secouées à travers leurs représentants par le peuple tunisien et le peuple égyptien. Also, Herr Marico ist Gründer, ist Arzt, ist Mitglied des Parlaments und ist Kandidat wie vor, also zum 3. Mal wird auch nächstes Jahr ein Präsidentschaftskandidat sein. Er ist der Meinung, dass die Situation in Tunesien und in Ägypten könnte leider genauso ergehen wie Mali 1991, dass diese Situation, dass eine Revolution des Volkes wieder auseinander zerfällt zum Vorteil der Imperialisten. Das kann genauso erfolgen. Der Ansatz dafür ist das, was in Libyen passiert. D'abord, il faut comprendre que le peuple libyen n'a pas à présent croisé les bras. Et ceux qui croient que le combat s'est arrêté avec l'avènement du CNT à Tripoli, qui est constitué d'une bande véritablement de racistes, parce que vous n'avez pas certainement toute l'information. Nous avons eu la chance d'avoir des informations avec les milliers de Maliens qui sont arrivés, avec lesquels nous avons organisé des débats en direct sur nos radios, parce que je suis responsable aussi de Radio Libre au Mali. Nous avons eu des informations qui démontrent un peu plus clair que le CNT était un mouvement réactionnaire, raciste et franchement obscurantiste. Also die Informationen, die Tausende von Malier, viele Afrikaner sind, viele schwarze Afrikaner aus Mali, Burkina Faso, aus Elfenbeinküste, sind in Libyen, die sagen, dass diese CNT eine rassistische und faschistische Organisation ist. Und es ist eine reaktionäre Organisation und wir haben das uns informiert und das ist das, was die Bevölkerung, die aus Libyen geflüchtet sind, die Malier, die aus Libyen geflüchtet sind, berichten, dass die Situation sehr dramatisch ist in Libyen. Die Libyer kämpfen, die haben noch nicht die Hände zusammengelegt. Alors donc, pour ne pas trop long, c'est que premièrement, en termes d'information, c'est qu'il est arrivé au CNT de regrouper des Africains, de les sortir tous les jours ou tous les 2 jours et les égorger comme des moutons de Tabaski. Also les Noirs. Die schwarzen Afrikaner wurden von den Mitgliedern dieser CNT, von der Armee, zusammengetragen und einfach geschlachtet, wie
schaffen. Et donc, les Libyens n'ont pas arrêté de se battre et à nous d'organiser la lutte. J'ai dit très souvent au Mali que l'Afrique est grosse d'une révolution. Mais où sont les révolutionnaires pour l'assumer véritablement et libérer les peuples africains? À mon avis, pour tout dire, la situation qui se présente aujourd'hui en Afrique, en tout cas à partir de la lecture qu'on peut faire de la Côte d'Ivoire et surtout de la Libye, c'est que l'Occident impérialiste ne permettra jamais, alors jamais, et encore jamais, un minimum de développement de l'Afrique. C'était compris hier, c'est aujourd'hui d'actualité. La deuxième chose alors, face à cette situation, l'esprit de Berlin de 1885 est aujourd'hui d'actualité. Malgré les concurrences qui existent entre les impérialistes européens, entre eux et avec les États-Unis, ils arrivent toujours à s'entendre pour dépecer l'Afrique. Cela aussi est une réalité intangible. Et la troisième chose, il appartient aux Africains de comprendre que la problématique de la libération de l'Afrique est encore d'actualité aujourd'hui plus qu'hier. Et ne pas le comprendre, ne pas se former en conséquence, s'organiser en conséquence, c'est assister à l'élimination physique, progressive de tous les combattants africains, fussent-ils simplement nationalistes, a fortiori communistes et révolutionnaires ou autres, fussent-ils nationalistes, assister à leur liquidation progressive, à la mise à mort des peuples africains et à avoir que des larmes et des yeux que pour pleurer. Là, je ne pense pas que ce soit cela que nos illustres devanciers nous ont enseigné. Je vous remercie. Entschuldigung, wir machen das jetzt, die Runde, und wir schließen ab. Wir werden ja, das ist ja eine Pressekonferenz, ich hätte ja gewünscht, dass die Leute von der Presse viele Fragen stellen. Also jeder wird sich noch, Sie werden Zeit haben, die Diskussion mit denen zu machen. Mit dieser Rhetorik eines Politikers werde ich nicht halten, sondern ich versuche es zusammenzufassen. 3 Sachen. Erstens, die Situation, die in Libyen passiert. Die Libyer, die kämpfen, die werden weiter kämpfen. Die Situation in Libyen zeigt 3 Sachen. Erstens, dass die Interessen der Imperialisten immer und immer Vorrang haben werden, und es wird mit allen Mitteln getan, um diese Interessen durchzusetzen. Zweitens, das, was in Libyen passiert, ist genau so wie in Berlin 1884, die Aufteilung Afrikas. Genau das wird heute wie gestern und morgen erfolgen. So hat man Afrika in Interessengebiete aufgeteilt, um auszubeuten und zu versklaven. So wird es weiterhin gemacht werden. Drittens, wenn die Afrikaner sich nicht zusammenstellen, um Gegenwerte aufzustellen, Kämpfe zu führen, dann werden die nur Zuschauer und Augen zum Weinen und mehr nicht. Das sind die 3 Sachen, die festgehalten werden sollten. Ich habe das ein bisschen versucht zusammenzufassen. Wir sind über die Zeit. Ich gebe vielleicht eine Runde an Guy Lumumba und an Diop und an die Gäste, vielleicht chacun une demi-minute. Les questions, nous allons les faire plus tard. Moi, je voudrais poser une question à M. le député concernant la maltraitance, enfin le mauvais traitement des Noirs d'Afrique. Je ne sais pas le nom.
Oui, je voulais revenir sur votre propos concernant le mauvais traitement qu'ont subi les Africains d'Afrique subsaharienne revenant, donc voulant repasser les frontières. Nous avons entendu par les médias, particulièrement françaises, que parmi ces Africains, il y avait énormément de mercenaires à la solde de Kadhafi. Qu'est-ce que vous pensez sur cette question? Votre opinion? À mon avis, les médias qui ont diffusé ces informations sont des médias criminels. C'est des médias criminels qui ont vendu, qui ont lâché les populations entre les mains du CNT. Certes, mais il y a 5000 mercenaires européens qui étaient là-bas, qui ont été débarqués par les Américains et les Européens. Ils étaient de quel côté ces 5000 mercenaires? Il y a à peu près plus d'1 million de travailleurs immigrés africains qui sont en Libye. Lorsque les Occidentaux ont organisé le débarquement, l'évacuation des Européens, ils ont lâché les travailleurs africains là-bas. Et RFI, France 24, TV5, dont les propriétaires sont connus, se sont amusés à montrer du doigt les Africains pour dire que ce sont des gens qui sont à la solde de Kadhafi. Ceux qui se battaient avec Kadhafi, c'est clair que c'était les Touaregs blancs, mais ce n'est pas eux qui ont subi ce calvaire-là. C'était des Africains noirs qui ont été égorgés et qui ont été indexés par TV5, par France 24 et donc par la France officielle. C'est du n'importe quoi et qui ne peut pas justifier le fait que l'on prenne des gens, ce seraient même des prisonniers de guerre en ce moment, qu'on les égorge comme des moutons de Tabaski. À mon avis, c'est des informations qui ne tiennent pas la route. Et l'Afrique avait mieux à faire. Le mieux pour l'Afrique, c'était justement d'envoyer une armée, des armées, pour contrer l'OTAN à retourner chez lui. Ils n'ont pas su le faire, c'est bien dommage. Et la So, nous sommes dans le vif déjà de la discussion et nous reportons cela cet après-midi. Also, meine Damen und Herren, ich werde damit dieses Gespräch unterbrechen. Ich nehme aber die Frage, die gestellt wurde, war, Gaddafi habe schwarze Afrikaner benutzt, um gegen die CNT zu kämpfen. Die Antwort ist, diese Aussage ist ein krimineller Effekt, ein kriminellen nicht Unterstellung, sondern das ist der Effekt der Presse, der Presse von France 24 und RFI, die kommuniziert haben, dass diese schwarzen Afrikaner für Gaddafi, die richtigen, die für Gaddafi gekämpft haben, waren die Tuareg und Tuareg, weiße Tuareg. Wie viele Mercenaires, Söldner sind dort in Libyen gewesen? Über 5000 Söldner, die von England, Frankreich und USA nach Libyen geschickt haben. Davon hat keiner gesprochen. Über 1 Million schwarze Afrikaner leben und arbeiten in Libyen. Das ist die Situation. Diese Menschen haben bezahlen müssen für all das, was vorgekommen ist. Auch die Presse ist eine Waffe und das wurde sehr gut genutzt. Ich werde diese erste Phase, ich möchte diese erste Phase beenden. Wir haben gewünscht, dass informiert wird. C'était une première phase d'information. Nous avons souhaité mais apparemment, ils n'osent pas tellement. Mais nous allons continuer cet après-midi. Wir machen jetzt Pause und Sie haben Erfrischungen, Sie haben schöne Sachen. Und ich denke, dass die Sarah hier diese Überleitung machen können und dann werden wir abschließen. On va continuer.
tout à l'heure. Je laisse la place à ma collègue Sarah qui va vous dire quelque chose sur la suite du programme. À tout à l'heure. Ja. Die Themen der Tagung sind angerissen worden. Es wird natürlich auch im Geiste darüber stehen, um das Gefühl der Renaissance eines Panafrikanismus gehen, den wir hoffentlich am Sonntagabend gemeinsam dann auch beschwören können. Natürlich mit den vielen einzelnen Mosaiksteinen, die das ganze Bild komplizieren. Wir machen nur eine Pause, insofern die draußen warten auf den offiziellen Beginn, damit wir ihnen die Chance geben, reingehen zu können. Und ich würde sagen, in 5 Minuten sehen wir uns dann, damit es losgeht.